Hello mayam, ngasisu mayam gidamakta aseng thokhiba wari pudu laksare mayam punna taminarasi. Wari si karamba matamda thokhiba nai taragadi wari si sahi taramuki mamangda thokhiba wari neba khangba. Matamje akhoi chairauba matamne chairauba matam sida akhoi ima hoina injang hieba khangba. Injang si hiakanda akhoi imphanda yol kan paisa je dai phau paisa no akhoi hingna punchi lambi oi haitar ada noma injang si thindok puthok haitar iche ne ai ne thindok puthok ka toine ima ga injang si akhoi karam matamda thindok e haitar gati no ngandringai ani ahum sumaina sigi matam sida ne akhoi parking tana thindok ka doisi khangba. Akhoi parking sina akhoi khongnang haweba khangba. Khongnang sigi makhongda neba parking oiris. Khongnang sigi makhongda bus stand am laigani. Bus stand je akhoi khongnang sigi makhada neba lai. Nakan jida pukhi chawba am laiba khangba. Sigi pukhi chawba se si hainabi mafam neba khangba. Sigi pukhi si sitpa kandane sungkang kangba ngamdeba khangba. Khang duk hek nakandane hawri khongnang. Aduna siktharakpa matam nongthi nongbada adugi mapa mi matomda lanba ngamnadeba khangba. Duna akhoi ani thindoeba khangba nongan sida. Akhoi ni je thindokpa loiraba matungda ima si thanamakanda moi mi yameba khangba. Charauba matamgina injang yomba chapasi mi yameba khangba. Mi yambanina moi pulap laimin hawreba ko. De khoi chang cycle dani thindori cycle si pur chang kanjida kamai tawgida khoi nongchup lomdani ko khoi thindori nongpok lomdani chang kati no khoi na chang indu nakanjida wa pareng hawgane nakalamda lairamne sing laigane khang degi wa hawgriba nakandada dum kumdaraga asongba khoi dum kharaga songli kum kan national park laidina dudane sangai laisi ada haski wa haw pareng sida lakpa kansida atya sida khoi yam langba posa ama payakpa uyeba aina khangba asengbagi ui asengbagi nongalamda hida arangba pot ama khoi meteorite haigadra ai gyan dudi kaino badi khangwamda yam kanna fire laaga khoi aina khangwa mafamda tahare ma tasingrem asengwai tasingre aina khoi che da haiba che kaino maibun na pala ga aki mafam se tasingre aina adugadi iche na kaino hawai michim thawar mi sak ma thi phai bo ngani yengorno law chang slon iche ma su khangi ne kai gumba ti anga uram baya ha adagidi aina hawjiki maibun jina takhriba mafam je sidane mafam butho isi khangba achengwai leiba sigi mafamjida khoi mathi phongja ai thengna khoi nong nungda waram khoi isingjida wa matonjidagi khoi ma haibong pambi hoy makhada moi laiga tonga sanabagi nungaiba mafam webjani madudagi isingjida chup chongdhabane botchine ha adu asengwane phagi gi pangai haijin manate जा yam lai khajane sini ma si wari hai ngasi giti mata asile lo sinjarake mayam punama afaba oi minerasi. Thank you mayam.